sa keerad selle kisa ükskord vaiksemaks, ma ei saa niimoodi mõelda. Kuule, selles su probleem ongi, sa mõtled liiga palju. Miks me peame siin selle possumuga koos elama, kui me ei saa isegi akent lahti teha? See ei ole minu süü, et mul seedi, mis probleemid on. Kes sa käskis sul lõunasöögiks kaks portsu hapukapsast süüa? Kuradi pede! Kuule, sa pidid ise ka vaikselt kapist välja tulema hakkama ju. Ihaa! Näed! Kappidi, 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 kappidi! Kurat, ma ei pea sellist asja siin taluma!